Amasa in sopi u le naote ho nabonchauvin kangailutnau salam kahin peuve. Video masa lama chun Indian Police Service, IPS chungchang thu ina seiyun. Hiche ban joma chun tuni ahin Indian Army Officer ho rank le alhalo ho ina sei kit diu ahi. Hiche iseina diu sunga seikhel, hetkhel umkha ahijongle ikihetthem diuvin kahin tem masauve. India Army hi vannoiya dinga hatpen army ali channa ahi. India Army rank hi category thumin akihom khenin, akhatna a chun Commission Officer ahin, anina a chun Junior Commission Officer ahin, athumna a Non-Commissioner Officer hicheng hi ahi. Amasa in Commission Officer rank ho hi gave masau hite. Indian Army Officer khat hi ding hi khangthah tamtah in athanoppi mamau jing khat chu ahi. Hichea kimu post jouse hi khat penpen a lut a Indian Army Officer panmun khat mu jing thei ahi. Commission Officer ho rank lah a anem pen chu Lieutenant ahin. Lieutenant ho uniform alengkou ahin five pointed star ni akibeh in, hiche hi Indian Army Officer ho dinga amasapen rank ahi. IMA ahilouleh OTA ho a lolhinna ahin nei jou tenguleh amasapen a hiche Lieutenant post hi apeh jiu ahi. Amaho hi Young Officer, YO tin jong akihen ahi. India a Seventh Pay Commission ahung tahtah kilhona Indian Army Officer ho alo u jong hatah in ahung khangin, Lieutenant ho basic pay hi 56,100 ahin, chubana adangdang allowance ho ahin kigop khoma ahileh agoma 1,04,000 vel lhakhat a amu jouvin ahi. Lieutenant a kum ni atoh jou tenguleh Captain rank a promote hidiu ahi. Captain ho uniform lengkou ahin five pointed star thum akibeh in, Captain rank kaina dinga hin alhom pena kum ni beh Commission Officer a service ahiu angaiyin ahi. Captain ho basic salary hi 61,300 ahin, adangdang allowance ho ahung kigop khom jou tengleh Captain rank officer khat in lhakhat a 1,12,000 vel amu jouvin ahi. Captain rank a hi kum gup atoh jou tenguleh Major rank a kaisang diu ahi. Hichea hi Part B exam jong alou theilou a, apass u angaiyin ahi. Major rank officer uniform lengkou ahin national emblem khat akitah in ahi. Major rank officer ho basic pay hi 69,400 ahin, adangdang allowance ho ahung kigop khom jou tengleh Major rank officer ho hin 1,25,000 vel lhalo amu jouvin ahi. Major rank jou le hin Lieutenant Colonel rank a kaisang kit diu ahi. Lieutenant Colonel ho uniform ahin national emblem khat le five pointed star khat akibeh in ahi. Lieutenant Colonel rank kaina dinga hin Army officer khat in kum 13 sung asulut in ahi. Chubana Part D exam jong alolhin teitei angaiyin ahi. Lieutenant Colonel ho basic pay hi 1,21,200 ahin, adangdang allowance ho ahung kigop khom jou teng lhakhat a 2,06,000 vel amu jouvin ahi. Tua ihin seiho rank ho chu time scale rank akitin, tichu aphat dungjuiya hung khangtou tou ahiuvin. Major le Lieutenant Colonel rank teni a chun Part B le D exam apass teitei u angaiyin ahi. Abana hin selection grade rank ho gave kit u hite. Amasapen a Colonel rank uniform lengkou ahin Ashok Stambh khat le star ni akibeh in ahi. Hiche hi selection grade ahijeh in alhom pen a kum 15 sung beh lut ding ahi. Colonel ho hi Commanding Officer, CO tin jong akihen ahi. Colonel khat in battalion ahilouleh unit khat sunga mo apoh ahi. Colonel hi Indian Army rank a dinga alen pen anga channa ahi. Colonel ho basic pay hi 1,30,600 ahin, adangdang allowance ho ahung kigop khom jou nungin Colonel officer khat in 2,21,000 vel lhalo amu jouvin ahi. Colonel bana Brigadier rank ahin, Brigadier ho uniform lengkou ahin Ashok Stambh khat le triangle shape star thum akibeh in ahi. Amaho hi one star rank officer tin jong akiheuvin ahi. Hiche star chom khat pen chu a uniform collar a akibeh in, a gari name plate a jong akitah in ahi. Brigadier jong hi selection rank ahin, hiche chan rank hung lhunna dinga hin alhom pen a kum 26 sung vel alut in ahi. Brigadier ho basic pay hi 1,33,600 ahin, adangdang allowance ho ahung kigop khom jou nungin 2,36,000 vel lhalo amu jouvin ahi. Hiche bana chun Major General rank ahin, Major General Officer ho uniform lengkou ahin star khat le cross pattern sot khat akibeh in ahi. Major General Officer ho two star rank officer tin jong akihen ahi. Agari a jong red nameplate chunga star ni akibeh in ahi. A uniform u collar a jong asan chunga star ni akibeh kit in ahi. Major General rank kaina dinga alhompen a kum 32 alut jouvin ahi. Major General Officer ho basic pay hi 1,44,200 ahin, adang dang allowance ho ahung kigop khom jou nungin 2,27,000 vel lhalo amu jouvin ahi. Abana Lieutenant General rank ahin, amaho uniform lengkou ahin national emblem khat le cross pattern sword khat akibeh in ahi. Lieutenant General ho hi three star rank ahiuvin, a uniform collar a star thum akibeh kit in ahi. Lieutenant General rank kaina dinga alhompen a kum 36 vel alut jouvin ahi. Lieutenant General khat chu Vice Chief of the Army Chief a jong appoint hithei ahi. Lieutenant General ho basic pay hi 2,25,000 ahin, adang dang allowance ho ahung kigop khom nungin 3,55,000 vel lhalo amu jouvin ahi. Achaina a Indian Army a dinga highest rank General hi gaveu hite. General ho uniform alengkou ahin, Ashok Stambh khat le star khat toh cross sword pattern khat akibeh in ahi. General ho hi four star rank officer jong ahin, a uniform u collar a star li akitah in ahi. General panmun hi kum 3 sunga dih ahin, ahilouleh ama kum 62 alhin chan hithei ahi. General ho hi Chief of the Army Staff tin jong akihen ahi. General ho basic pay hi 2,50,000 ahin, adang dang allowance ho ahung kigop khom jou nungin General Officer khat in 3,95,000 vel lhalo amu jouvin ahi. Hiche rank ho hilou a India Army ahin ceremonial rank kiti, five star rank kiti khat jong aumin ahi. Amaho hi Field Marshal rank tin jong akihen ahi. Hiche rank hi regular army rank vang ahipon, army a ana pang panmun lentah ham, army a dinga mi poimo tahtah ho jabolna a apeh maimai u bou ahi. Hiche rank hi tuni chan in jong mi ni bouseh akipe nalai in ahi. Amani chu Field Marshal KM Cariappa le Field Marshal Sam Manekshaw ahi lhonin ahi. Hiche video a kona hin army ho jong a uniform u ivet uva kona ipi rank hivam ti ihet thei tah diu kakinem in, mi dangdang in jong aphatchompi theina dingin hiche video hi share eina bolpeh diuvin kahin tem uve. Seikhel suhkhel um kha ahi jongle ngaidam kahin thum e. Video kit teng kimu kit ding kahin tem uvin, nabonchauvin stay safe and stay blessed.